Ang ugat ng problema, maraming dinadaanang mga middlemen ang mga ani. Nagmamahal ang pagkain pero lumiliit ang kita ng mga magsasaka habang nahihirapang makabili ang mga pamilya. Ito ang binago ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang presidente natin, napakalinaw ng instruction sa amin noon, huwag kami bibili sa mga malalaking kumpanya. Unahin ang mga farmers co-op. Lahat ng mga benepisyaryo ng Walang Gutom, sa farmers co-op rin tayo humahango. So, sir, yung farm niya, doon na kami bumibili. Noong nakaraang linggo, dinayo ng Pangulo ang South Cotabato. Kanyang ininspeksyon ang pagsasanib puwersa ng Department of Agriculture at Department of Social Welfare and Development para tiyaking mula bukid ay diretso na ang ani sa DSWD. Na-conceptualize ng ating Pangulo, mabawasan yung layers, yung makikita for both the farmers and mas baba din ang gastos for the consumers. Pinakinggan din ng Pangulo ang mga pamilya. Ngayon, mas makakain na talaga kami ng tatlo beses sa isang araw. Kanin na. May ulam na, sir. May protein na tayo eh. Ganito, hindi na kayo nag-aalala na lalo na kayo, ang dami ninyong pinapakain. Para sa Pangulo, ang food security ay hindi lang programa, kundi pangako na ang tulong ay pangmatagalan. Ang tawag namin, hindi na farm to market. Ang tawag namin dito, farm to table. Dahil tuloy-tuloy mula sa mga farmer, dire-diretso na sa kanilang hapagkainan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino, tulad ng sama-samang pagkilos ng pamahalaan para sa siguradong pagkain sa bawat hapagkainan. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, magandang morning, mga kasangkayan, ano, adi kita hiton aton programa. Nasulod na kita ha Taramdan Sumat Estehanon. Pan Tuesday nga edition ngan kaupod niyo hi Daisy Laloso Bilizar hanggang 10 o'clock yana nga aga. So, kumusta kita ngatanan? Kumusta iton aton Martes nga adlaw? July 14, 2026, and I hope settled na kamo dida hiton iyo tagsa-tagsa nga mga trabaho, mga buhatan pakabuhi man, ano? Para yana nga Martes nga adlaw. Hala, mapaso la gihapon kita, no? Habot nga nga may-ada ginbabana-bana bagyo nga masulod, ano, nga di naman hiton Philippine Area of Responsibility. O nakasulod na ba hiya? Sige daw, unahon ta, no? Bagyo, o, aada na gad. Bagyo Josie, diri mag-iiha ngan diri direkta nga makakaapekto hiton aton nasod. So, that's good news para ha aton ngatanan. Ano, kay nababaraka man kita hiton ngani nga pagtagabagyo. Labi na kay nasiring permi, ano, iton aton mga taga-DOST PAGASA, dara hini nga El Niño phenomenon, nga dako iton tsansa hin mas, dara hiton climate change, ano, mas dako iton tsansa hin mas magkusog nga mga bagyo. So, nasiring aton DOST PAGASA, magdadara adton tropical storm hin makusog nga din, masyado hin kamakusog nga hangin, pero diri direkta nga makakaapekto hiton kahimtang hit panahon. So, ha pagkayana, naira la gihapon iton habagat ngan localized thunderstorms nga nagpapauran hiton iba-iba nga parte hiton aton nasod. Pero dinhi ha aton, napakamaupay, ano? Iton aton panahon ngani kailangan pa naton manubig, ano, dida hiton aton mga tanom. Sige, magdodoro-diretso kita, ano, hiton aton naman program. Pero aadi gihapon, ano, may-ada anunsyo anay, yana pa naman nga alas 9 ha aga, may-ada special nga anunsyo iton Eastern Samar Electric Cooperative. Bahin hin power interruption ha pira nga dapit dinhi naman ha syudad hiton Borongan. Kalawan ko anay para han yana nga adlaw. Yana nga oras, alas 9 ngada hiton ka-alas 12. Yana nga udto, ano, magkakamay-ada hin vegetation line clearing ha Barangay Tabunan, Barangay Balakdas, Barangay Amantekop, didi ha syudad hiton Borongan. So, ini nga power interruption, alas 9 ngada hiton udto, ano, yana naman nga adlaw. So again, adton waray kuryente, Barangay Tabunan. Adton nagpapatron pala, no? Pati adton Barangay Balakdas ngan Barangay Amantakop. May-ada vegetation line clearing. Kay bangin kamo mapakiana kon kay ano nga waray kamo dida kuryente, no? Tigda la ini nga iginapahamtang hiton ESAMELCO. Ay, kuan gud ngani hiya, 9 minutes ago, 19 hours ago. Oo, pero yana la naton nakita, no? Kay igin-repost da man haton ESAMELCO. Okay, so far, ha iba naman nga mga lugar, waray kita nakikita, no? Para hin mga power interruption. So, bueno, mga kasangkayan, magdidire-diretso kita, no, hiton aton programa, Sumat Estehanon, ngan yana nga mga oras may-ada kita magigin bisita. Bisita tikang didi hiton aton neighbor nga opisina, no? Tikang didi hiton Philippine Red Cross. Pangumustahon ta kon ano iton mga aktibidad yana hiton Philippine Red Cross. Han hadi, dida hiton naglabay nga Sabado nga adlaw, nakadto kami ha Barangay Bantayan, Oras. Nagtanom kami didto, kag upay pa daw man an amon mga pinananom, ano, mga hardwood. Pag-abot hin 20 anyos, may-ada man gud dida millionaire. Adton tag-ada, no, hiton tuna, adton amon gintanman hin pira adto, 500 nga mga saplings o seedlings hiton nga mga hardwood, ano? Para ini panlaban hiton epekto hiton climate change, ano? So, thank you haton aton dida mga volunteers, mga residente, upod pa ngani aton mga taga-Barangay Mabuhay, aton sapit nga barangay hiton Bantayan, mga miyembro haton Pantawid Pamilyang Pilipino Program, mga farmers organization, hira aton amon mga naging kasugbong ha pagtanom. So, tagduha la kami ka puno human an aktibidad. Tree growing activity, may-ada sumpay hiton selebrasyon hiton National Resilient Month celebration. Okay. So, yana nga mga oras nga diri la anay kita ha studio. Ano, aadi liwat usa pa. Bisita ta yana nga aga, Mister Romulo Gerona. Iba nga iton imo ngaran, ha? Oo, iton giunguri. Okay. Philippine Red Cross Eastern Samar Chapter, pero in charge hiton Red Cross Dolores. Dolores. Tama? Okay. So, magandang morning, Romulo Albert Gerona. Okay, good morning, Ma'am DC. Good morning din sa mga parapanmati hit aton programa. Oo, maupay na la kay binisita ka yana, ano? Yes. Kag iharani ita la, tapos ginadamo iton aktibidad iton Philippine Red Cross, and then danay wara kami, di kami nakakakuha, no, na importante nga aktibidad. Hit yana nga adlaw, may-ada kamo activity? Yes po. Hain yana, iton pwersa hiton Philippine Red Cross? May-ada naton bloodletting ha Saint Jude Hospital ha Guiuan. So, amo adto iton aton blood service team. Nag-bloodletting po hira didto ha Saint Jude Hospital. So, kailangan partisiparan hiya. Yes po, yes po. Partisiparan, ano, hiton mga mulupyo. Gaano ba, damo pa ba iton aton stock hit na dugo dida ha Red Cross? Pagkayana po kasi it aton blood is igin-didistribute na naton hiton aton mga partners hospital. Ano po, kasi asya po iton mandato hiton DOH nga diri na po magre-release dinhi ha, dinhi hiton opisina, yes po, hiton chapter. Opo. So, ibig sabihin, waray na talaga dida? Waray na po. Asa naman an aton blood bank? So, may-ada pa naton ngay-an dida, may-ada pa naton stock din, pero ginkukuan naton. Minimal. Opo, ginkukuan naton nga mahi-distribute hiton aton mga partners hospital. Tanan ba hiton mga hospital dinhi ha probinsya hiton Eastern Samar partner naton para madali iton pagkuha hiton mga pasyente nga nagkikinahanglan? Yes po, nagbubutang kita ha kuan, ha Oras Doctor Hospital, then ha Casano, Dolores. Dolores Hospital, then ha Ponferrada Hospital, dinhi ha Ponferrada Hospital is Guiuan. Guiuan? Guiuan. Okay. Ngan dinhi ha Borongan Doctors. Didto pa ha South, ngadto iton Balangiga, waray na. Ha Balangiga po. Balangkayan. Aw, Balangiga, Lawaan, no, ngadto nga area, waray. Waray po, waray po kasi ata nagkukuan didto, nagkukuan hiton, ta-transfuse hiton blood nga hospital. Transfuse? Ah, ngay-an. Nagsasalin hiton. So, iton kuan la kasi iton. So, yung pinakaharani didi ha Ponferrada, ha Guiuan, para hit ha South. Opo. Ngan may-ada pa usa nga hospital, nakalimutan ko la, para madagmit na, no, nga Saint Jude gihapon, nagbubutang gihapon Saint Jude ha Guiuan gihap. Opo. So, ini, ano, para magin madali iton pag-access. Kay imagine, ano, an aton may-ada ta mga kasangkayan, tikang ha Oras nakanhi pa para pagkuha hin dugo. Yes po, para di po, yung, iton katuyuanan kasi hiton less expense. Yes po, ngan para diri na iton bantay hiton pasyente, and mahirayo. Makanhi pa, hira pa iton mamamasahe. Hira pa iton, hira pa iton nagbibiling hiton isasalin hiton dugo, o hiton ira pasyente. Amo iton nga ginkuan hiton, ano, in DOH. May-ada agreement. Opo, may-ada agreement nga iton hospital na iton magbibiling hiton dugo. Okay. So, Sir Gerona, for example, ano, didi ha Oras, kasi yung may-ada la stock, ano, nga tikang ha Red Cross nga dugo is Oras Doctors Hospital. Yes po. Kon iton pasyente aadto ha Oras District Hospital, makaka-access ba hiya hiton nga dugo dida ha Bordoc? Yes po, yes po. Ah, okay. Oo, kasi sila naman an aton concern kay bangin diri kon tatagan kasi tikang hin iba nga facility. Pwede po, pwede po. Basta aton importante, ano, in babayaran la yung screening fee para hadton na waray mga Good Samaritan na program. Diri sakop, sakop. Yes po, Ma'am Desi. Okay. So, ha pagkayna, pira yung target didto naman ha Guiuan nga makolekta hiton aton mga taga Red Cross? Parang 50 iton ira target nga blood donors. Aha. So, yung mga blood donors, mga ano didto? Ano yung gini-expect? Estudyante, hindi na? Hindi na siguro kasi mga residente? Oo, mga residente. Then, volunteers gihap? Mga volunteers. So, an Saint Jude an nag-imbitar, an nag-organize hiton nga aton bloodletting yana ha Guiuan. Pero yung Guiuan, ada, waray pa iton hira paka-attain hiton nga 1% an ira population nga dapat donor hin dugo? Waray pa po. Oo, para makabutan kunta, no? Kasi siguro iton supply didto ha ira nga, kun baga just in case may magkikinahanglan, talaga magkakamay-ada, no? Available. Yes po. So, ha pagkayana, damo pa, may-ada pa kita? May-ada pa po, may-ada pa. Okay. Kasi wala tuod naman. Sige, sige po it aton kasi bloodletting. May-ada nga gihapon naton bloodletting hiton July 31, ha, no, diin? Oras. Oras. Oras, Oras Gym, Halibanan Gym. Biyernes nga adlaw. Yes po. Okay, katapusan nga adlaw hiton July. So, para didto hiton aton mga taga-Oras, ano, nga gusto magdonar hiton dugo nga makabulig hiton pagsalbar hiton kinabuhi hiton iba nga nagkikinahanglan, ano, hin blood transfusion, dara hin sakit, di ngani aksidente, ano, asya iton hingangadtuan. Yes po. May-ada gihapon naton bloodletting, schedule bloodletting ha Taft gihapon, Taft Municipal. An san-o naman iton? Ini yana nga August 5 and 6, duha ka adlaw iton. Okay. Oo. Kasiring ko dida hit ira patron. Pag-organize, gin-organize gihapon ni Doktora Aviñon ira MHO ha Taft. Ano in, awarded naman in han DOH iton Taft? Nga may-ada 1% nga donors? Han last year, waray pa hira ada pa ka kuan, pero han last year is naka 1% pa hira. So, yana is pinaniniguruhan ni ni Doktor Avenue, ngan ni Mayor Gina Alzate nga maka 1% po. Oo, kasi iton ideal, ano, para masiguro nga iton mga pasyente nga nagkikinahanglan hin dugo, amo in makaka-avail, ano, matatagan nga siring pa ma-transfusion, in kaulangan nga dida hiton kada bungto o dinhi kunta hiton syudad hiton Borongan, at least 1% hiton population, blood donor. Tama? Yes po, yes po. Oo. Asya it kunta iton ideal, ano, para masiguro kay naabot an panahon, di ba, han hadi nga may-ada mga nangunguraw kasi waray dugo. Yes po, asya iton problema naton ngayon, kasi ha oras it panginahanglan, ano, nga waray available. Ha oras nga panginahanglan, waray available nga dugo kasi danay gihapon, kulang iton na-donate na hiton dugo kasi it ira Diri la danay, most of the time na ngani. Kasi it ira siguro mindset na siya nga, kay ano pa ako magdo-donate, eh, pwede naman paliton. Pinapalit ba yung dugo? Kasi it ira kuan mindset, pinapalit. Pero it aton kasi iton binabayaran, iton aton, iton pag Screen. Screen. Oo, iton libre, para libre. Malinis. Opo. Iton dugo is free iton hiya. It aton binabayaran iton pag-screen, pag-test para ma-safe, para safe hiya nga isasalin ngadto hit aton pasyente para sigurado po nga malinis. Oo, kay diri man iton basta-basta, ano, nga tikang hiton bloodletting activity, diro-diretso, ano, i-transfuse ngada hiton kuan, hiton nagkikinahanglan nga pasyente, kay what kun iton, adton donor, may-ada sakit nga AIDS, ngan iba pa nga klase hin sakit hepa, di ba, mga sugahit. So, imbis nga matatambal iton pasyente, mauura-ura lugod, di ba? Yes po. Imbis nga nagsasalbar kita, bangin lugod magin madali iton kinabuhi. So, ganun kaimportante iton nga screening. Yes po. Kaya la na-cost kunta hiya hin mahal. Tagpira pa yana iton aton rate, Sir Gerona? 2,100 po. Ay, nag-uminto na hiya, ano? Nag-uminto na po from 1,800 800 per bag. Opo, 2,100 na po. Kasi, kumbaga, kun kukuanon naton is, ha cost is kulang pa iton nga 2,100 kasi mabayad kita hiton gasolina, then hiton aton medical personnel, ngan hiton mga ginagamit hiton, ngan aton pagpa-test hiton nga blood is kulang pa po iton nga 2,100. So, diri iton, siring pa, diri iton hiya business, kumbaga, pagbulig la iton hit aton mga nanginginahanglan. So, from 1,800, 2,100 na. Yes po. So, asya iton ngay-an, Sir Gerona, ano nga, kaulangan iton local government unit may-ada kasabutan ngada hiton Red Cross para ma-avail ini nga screening fee nga libre hiton mga nagkikinahanglan nga pasyente. Tama? Yes po, asya man it amon ginkukuan, ginkakadto hiton mga LGU nga sana magkamay-ada Blood Samaritan kada munisipyo para diri na po kukurian it aton mga molupyo. Once na nanginginahanglan hin dugo, waray ibarayad in mabubuligan largo hiton, hit ira LGU. LGU. Oo. So, ini kasi mga kasangkayan nga, ano niya, Good Samaritan, Blood Samaritan Program, it mabayad para hiton screening fee, amo iton local government unit. Yes po. Ano, magsusumad la, for example, sinulod hin kasabutan ha Red Cross, it syudad hiton Borongan, may-ada, di ba, 1 million. Yes po, yes po. So, kun iton mga Boronganon, iton nagkikinahanglan yana hin kuan, hin dugo nga mga pasyente, ano? May-ada la certification tikang ha LGU nga taga kuan hiya, taga Borongan, igindadara naman nga dihi ha Red Cross, so dida libre na yung screening fee. Yes po, yes po, Ma'am Daisy. Oo. So, ha pagkayana, pipira nga mga local government unit iton may-ada kasabutan, ano, nga kun diin iton kabaraydan para hiton screening fee, hiton mga nagkikinahanglan hin dugo, binabayaran hiton LGU. Kay 2,100 na gud ini, Sir Gerona. Yes po. Oo. An iton may-ada pala po. It Nagana yana, it Nagana. Opo, it Nagana yana is San Julian, Borongan, Then, Llorente. Llorente. Llorente, opo. Tutulo la hira, ano? Opo. Pero ha kuan, ha Quinapondan, ongoing po it amon, baka, bangin mga documents sa ta, ano, mga documents, ano? Willing po hira magkuan, nakausap na namon hi Mayor. Oo. So, maupay, sir, kuan, Sir Gerona, ano, kay imagine ka naman la, iton pasyente, ano, may-ada pasyente nga nagkikinahanglan hin dugo. Iton paryente, namomroblema na hiton kabutang hiton pasyente, namomroblema pa hiton ibarayad hiton screening fee. Ano? Yes po, kasi iha ko na dida ha Red Cross, makaluluoy iton nanginginahanglan hiton bantay hiton pasyente nga nanginginahanglan hin blood, tapos waray ibarayad. So, naglilinibot pa dinhi ha Borongan. Siyempre, kita naman nga ha Red Cross, di man kita makapaghatag hin free kasi mga binaydan. Binaydan man yung screening gihapon. Waray man pondo nga iginhahatag gihapon, kumbaga, tikang hit government, ano? Tikang government. Ngan iton Red Cross in, naasa la po hiton public donation. Ta kay sugad hin waray na, sugad hin kulang, kulang hin aton, kulang it pondo hiton Red Cross. So, ito natatabo, di ba, Sir Gerona, for example, iton usa nga pasyente, makurihay iton kabutang, ano, makurihay iton kabutang daman hiton pamilya financially. So, kon nakada Red Cross para hin dugo, syempre, nasiring ka nagpipinangaro la na. Ibig sabihin, naglilibot, ano, para hin mga donasyon nga kon pira-pira dida ka pesos, ka hundreds, nga dida pakakakumplito hiton nga 2,100 pesos antes daman makadara hin dugo. Di ba? Asya it nahitatabo. So, kairuba daman hiton bantay nga worried na hiya para hiton kabutang hiton iya pasyente. Worried pa daman hiya kon makaka-come up hiya hiton nga 2,100, o di ngani danay pa gud it kinahanglan nga dugo hiton pasyente, tagduha ka bag, tagtulo, di ba? May-ada. Danay lima, danay lima. Oo, so imagine, lima times 2,100. Hin kadadako hiton, ano. So, kon may-ada Blood Samaritan Program iton LGU, ano, nga ginsulod nga kasabutan nga diton Philippine Red Cross, in diri na kamo daman didisturbohon. Kadanay hikamo la gihapon, ano, iton LGU, iton mayor, iton ginkakadto, para la may-ada mahibayad hiton iyo mga residente nga kinahanglan. So, kon habaga, iton pinakamaupay dida nga buhaton, mag-allocate na la hin fund, ano, kay ba man iton di nagagamit, nababalik man la daman iton. Oo, ngadto naman hiton LGU or ginagamit in ha terms na hin mga training and iba pa. Yes po, yes po. Okay. So, Sir Gerona, ngadi naman kita, ano pa yana iton usa nga programa nga iginlunsad hiton Philippine Red Cross nga aton daman pwede mahimo nga makakabulig daman dida hiton aton mga activities, ano, labi na kon may-ada mga kalamidad, ha pagbulig hiton mga residente nga apektado. So, ano in yana nga iyo project or program, The Peso para sa Red Cross? Yes po. May-ada naton bag-o nga fundraising activity hiton Red Cross. Amo ini, fundraising. Amo ini nga Peso para sa Red Cross. Ini nga kuan is adi ini hiton mga eskwelahan, kumbaga, nakakuan kita didto hiton mga eskwelahan. Ini nga fundraising before ini nahimugso in gin-iristoryahan la anay han dida han aton mga board of directors meeting, then pina-approvean ha national headquarters, then pina-approvean gihapon han aton Department of Education. Department of Education, may-ada hini memo gihapon hit aton superintendent. Ngan, yana po is dinhi ha Anay, di ba may-ada hadto mga voluntary contribution han Philippine Red Cross para han mga estudyante? Waray na yana, sir? Han akon pag-attend ha kuan, han mga Di ba may-ada hadto nga mga ticket nga kanan, ano to, insurance? Yes po. Pag-attend ko han general PTA meeting, nag-question ako hadto han usa nga teacher kasi nakadaan nga tanan an mga authorized contribution. Nagkuan ako nga, kay ano nga waray dida an Red Cross? Oo. So, may-ada kasi kuno nga waray kuno an Red Cross nahibubulig han authorized na kun may-ada hiton aton Memorandum of Agreement hiton Department of Education nga hiton Red Cross nga magko-collect la gihapon iton Red Cross. Voluntary contribution. Pero, siring pa, nagkuan na la kami, naghimo na la kami hin pitad, amo ini nga piso para sa Red Cross. Oo, para mas siguro kasi iton piso is kun kikitaon hiton estudyante is gutiay la iton nga amount. Haros na ngani wara balwar, waray na balor. Danay na la ngani may Pero para hiton iba nga magkuri naman talaga, it matters pa din, ano? Pero kadak-an, iton ba nga haros negligible na yung peso, yung value ng peso. Bisan nga may nakita dida hin piso it kalsada, diri na pinupurot. Pero kun ihuhulog iton naton dida hiton nga aton donation box, hiton Red Cross, May-ada hit mapapakaon nga bata. May-ada hit mapapakaon nga tawo. Dako iton nga bulig hiton aton, hiton mga services hiton Red Cross nga ginhatag ngada hit aton most vulnerable. So, hain naman ini makikit-an ini nga Piso para sa Red Cross nga program nga iginsulod ngada hiton mga eskwelahan kay nasiring ka man school-based. Hain iton hiya, ano it hiya it mga aadto it school? Box ba iton hiya? Ano iton itsura niya? Nga ma-identify da man kasi masiring, ano daw la it hiya? Oo. Dinhi ha Borongan City Division, na pito na po nga donation box an aton nahi-distribute dida ha. And they have around 50 schools. Opo. Ilarom iton kuan, Borongan City. Pito pala. So, an pinakadako nga eskwelahan an Lalawigan Central Elementary School, then Lalawigan National High School, then Eastern Samar Comprehensive National High School. Then, dinhi gihapon ha Pilot Elementary School. Mga dagko nga eskwelahan, no? Ngahin ha Sabang Integrated School. Then ha Maypangdan National High School, then ha Santa Fe National High School. So, ini naman nga aton mga gudti nga kuan is nag-order ako hin donation box. Ini kasi nga aton kuan is donation box ini nga dako nga box. So, amo iton an iginkada naton han mga eskwelahan. Ini na Hain man it hiya makikita? For example, aadto ba it opisina hit principal, ni teacher, aadto ba ini hiton canteen? An akon hadto ginkuan han kaistoryahan han principal nga sana man la during flag ceremony every Monday in mag-conduct man la hin maghulog dida iton kabataan hin piso. Igkuan nga, ig-encourage iton bata nga maghulog hiton piso para mahibaroan gihapon nira iton paghahatag, voluntary. Parang generosity, ano, iton value hiton. Ma-practice hiton kabataan nga maghatag hin guti, bisan la guti in para makabulig hiton aton igkasitawo. So, amo iton, by July 31 is, amo iton maglilibot na po iton Red Cross kun gaano pa ka-epektibo an aton dinhi ha Borongan. So, ha Eastern Samar School Division is waray pa kita pag-start. So, by siguro, by next week or by kuan is mahi-distribute na naton daman it aton mga donation box. Okay. Sir Gerona, waray ba kita daman plano nga didi tibway hiton mga opisina in magkamay-ada hin sugad nga peso para sa Red Cross? Kay at least pag didi hiton mga opisina, may-ada na mga kita iton mga tawo. Asya po it akon Nga bisan la daman it hiya piso-piso, ano, kun damo daman, dida, matitirok man la gihapon iton hiya. Kasi pagsasaring, ano daw la ini, mga estudyante pa, may-ada na mga ginkukuan, sugad ba kunta hin nga parang voluntary gud ngani kunta hiya, pero target gihapon probably didi hiton mga professionals, mga negosyante, Yes po, ano, nga hira adton may dakul nga kapasidad para hini nga piso-piso. Yes po, yes po. O piso para sa Red Cross. Yes po. Amo iton nga may-ada na, may-ada gin-order han Eastern Samar Chapter nga donation cans. Oo, ha national headquarters. Sige it akon pag-follow up kon nagsiring ha national headquarters nga ira na ighuhulog adto nga donation cans. Amo iton it igbubutang hiton mga offices nga Oh, yun. nga hiton mga eskwelahan nga mga gudti nga eskwelahan para gihapon maka-participate ini hiton aton piso para sa Red Cross. Okay. So, ini naman nga nakokolekta, no? Piso-piso gad la ini hiya, no, Sir Gerona. Pero pag matirok iton hiya, somehow, kwarta da man iton hiya, no? Yes po, yes po. So, ano it mga nakalatag nga programa hiton Red Cross Eastern Samar Chapter nga gagamitan hiton nga it magigin, mage-generate nga kita tikang dida hiton? Siyempre po kasi, ha pagkayana kasi sige-sige na iton mga nauusod na naman nga bagyo. Amo iton iginbubulig po ini naton ha iba nga mga, halimbawa, kon naapektuhan iton iba nga lugar, like for example, ha Iloilo or ha diin nga lugar, nabulig gihapon iton Eastern Samar Chapter. So, amo iton it aton ibinubulig ngan ini da man in para masustinar gihapon it aton mga services hiton Red Cross. Like for example, hiton mga disaster management services, hiton kanan first aid training, nga hiton aton blood service. Hiton aton ginagamit hiton pag-bloodletting. Oo, oo. Kay it na-fund man la talaga hiton Red Cross, tikang la hin mga donasyon. Yes po, yes po. Kasi iton aton binubulig, iton nga aton nakakalap nga donation, amo iton it aton ibinubulig hiton aton community, mga, ano? O community, iton nakakaranas hiton disaster. Oo. Kay di ba bisan ngani an pagkadto ada ha Jipapad, di ba nagkamay-ada hin feeding didto para ton mga nabaha, Yes po. Sir Gerona, di ba? Asya it an usa it ginagamitan. Yes po. Asya it aton ginkukuan hin, like for example, may baha, may-ada mga evacuation, nagse-serve kita hiton hot meals. Hin, may-ada mga evacuation center. Di ba? Kay asya man it ira kinahanglan. Magutom kaya, dida ton panahon hiton disaster. Kay hi ako nakakuan ak, naka-experience siya, Sir Gerona, no, han high school ak, nga binaha kami didto ha may-ada Cadian, Oras. Talaga, in nga, bagat magutom hiya pirmi. I don't know, dida hit panahon nga mauran kasi waray man nimo mapapalit da man nga iba. So, ma-rely ka la talaga kun ano iton mga ipinanhahatag kasi waray naman mga tindahan. Yes po, Ma'am Daisy. Asya it aton ginmamalaka, kuan, once na may-ada mga bagyo, babaha, may didto hit evacuation is mapakaon naton, maserbihan naton hin hot meals. Kasi iton mga tawo in, diri iton hira nakakapagtuon, diri hira nakakapag-prepare. Kay waray man hiton danay, waray abuhan didto hiton didto hit mga eskwelahan. Labi na nga bag-o pa la, ano, nga bag-o nga diri pa nase-settle dida, di ba, iton mga pamilya? Yes po. Wara pa mga relief. Kairo hiton kabataan, hiton aton mga kuan, hiton mga senior citizen nga ginugutom. So, amo iton nga, iton Red Cross in largo nagse-serve hiton hot meals. Largo kami hiton, halimbawa, makakuan kami nga mauuran, largo na kami hiton namamalit hin lugawon or ano man dida nga dapat makakaon it aton mga evacuation. Oo, di ba, dida panahon, aton mga evacuees. Oh, panahon hiton baha, panahon hiton uuran, madali gutomon, ano, di ba, mga sugad. So, yun, nasulod dida, napasok iton Red Cross. Yes po. So, for example, dida naman hiton eskwelahan, ano, kay school-based man ini hiya nga humanitarian fundraising nga initiative hiton PRC. May-ada ba share iton eskwelahan kun ano yung makokolekta dida ha sakob nga mga donation nga piso-piso? Yes po, may-ada naton hiton iginhahatag siyempre gihapon hiton eskwelahan. Usa na dida hiton aton safeguard. Iton safeguard, amo iton nga membership accidental assistance insurance. Kasi para gihapon matagan gihapon iton aton eskwelahan hin security hiton pinaagi hiton insurance, membership insurance hiton Red Cross, iton nga safeguard. Ngan ginkuan ko pa ngani nga once na kuan is matagan gihapon hin 10%, may-ada la na iya pinaka minimum nga kuan is makuanan hin 10%. Oo, oo. So, damo nga salamat, ano, Sir Heronan, mai-expect, so, pinaagi diri na nga nagkaistorya kita in may-ada talaga aadto hiton mga eskwelahan, pero an aton na la, labi na kon haluag hiton eskwelahan, hain ba hiton specific nga mga lugar nga nakabutang iton hiya nga mga boxes nga pwede butangan hin piso hiton aton mga estudyante, bisan pa hiton mga empleyado dida hiton school? Yes po. Nagkaistorya kami hi Sir Hermano didi ha Compre nga kada may canteen daw is butangan namon. So, dapat, oo, dapat magdagdag pa kuno kita hin mga upat nga donation box para iton maging visible ba iton nga donation box hiton kabataan. So, plano namon magdagdag hin kuan. Okay. So, damo nga salamat han pagkanhi. Thank you, Ma'am Daisy. Thank you po. Damo po nga salamat. Okay. So, keep us, kuan na la, updated, posted, ano, hiton mga activity hiton Red Cross para aram daman hiton mga tawo, nag-iinano ba talaga hiton mga taga Red Cross? Yes po, yes po. Diba? Basta panahon hiton disaster, yaadto, ano, parang hiton nga kanan disaster response, ano, ngan iba pa nga mga aktibidades, bloodletting. Yes po, i-add ko la gihapon, Ma'am Daisy, magkakamay-ada gihapon naton tree growing na naman? Activity. Yes po. San-o? Lima nga bungto didi ha Hernani, Quinapondan, Salcedo, Mercedes, and Guiuan. Opo. 1,000 ini nga saplings nga aton igtatanom. Waray pa schedule. Pero siguro within this month kasi diri na pwede kita, pwede pa Tapos na yung disaster resilience. Pwede pa gani iton kuan, iton iba nga bulan. Pero ginkukuan namon nga yana nga July is, opo, yana nga July is kuan, mahipatuman, ano, mapagdumara. Pagdumaraon. Yes po. All right. Okay. Okay, so, thank you po, Ma'am Daisy. Thank you po. Welcome, mga tanan nga oras, ano, kung may-ada mga importante nga activity, program iton Red Cross. Sige, thank you. Damo nga salamat, Mister Romulo Gerona, hiton Philippine Red Cross, Eastern Samar Chapter. Hiya ini iton in charge hiton Red Cross didto naman ha bungto hiton Dolores. Pero damo iton mga transaction dinhi ha syudad hiton Borongan. So, yaanhi daman hiya, no, para hit coordination. Yes po. Okay, so again, thank you. Thank you, thank you po. Okay. Sige, good luck, ano, para hito naman nga project. So, bueno, may-ada kita. Okay, report tikang ha gawas. May-ada parang memorandum of, anay hala, bawat barangay makikinabang, administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos igpapatuman han gobyerno probinsyal hiton Eastern Samar. Okay, satellite office, ano? Oo, kay para naman iton mga may-ada tuyo, ano, didi ha Kapitolyo, may-ada tuyo kan Governor RV in tikang hiton higurayo nga mga lugar, diri na kailangan masingad ha Borongan, nga kun diin, bisan dida hiton ira bungto, dida hiton ira lugar, o dapit, dapig nga bungto, pwede na hira matagad, ano, in pagpahirani ini hiton serbisyo hiton gobyerno ngada hiton mga tawo. Kaupay hin pitad. Alright, yana nga mga oras, adi na, no? May-ada kita report tikang kan Ate Pen. Ate Pen, magandang morning. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Yes, thank you, Daisy. Good morning. Importante ini, ano, kay diri na mag-iiha, igpapatuman na ini dinhi ha aton probinsya hiton Sinirangan Samar, na flagship usa ini hiton mga panguna yana nga programa, no, hiton aton administrasyon, pinaagi kan Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr., ini nga bawat barangay makikinabang. So, recipient kita, Daisy, no, mga kabarangay, bangin may-ada na hini yana nakakabati ngan in fact iton ngatanan ini 597 barangays, no, ha probinsya hiton Sinirangan Samar makakakarawat ini, Daisy, hin 200,000 pesos tikang ini ha national government. Ha ilarom hiton bawat barangay makikinabang iton usa hini infra or ano man nga project hiton barangay, iton usa naman is scholarship program. An 200,000 pesos, sumala ini han aton interview, ano, kan Sir Manny Arago, iton focal person hiton education program han provincial government hiton Eastern Samar. Didi hini nga 200,000 pesos, tikang ini hiton Office of the President, ano, bawat barangay makikinabang scholarship program. An 200,000 pesos, pagduduhaon, iton 100,000 ig-a-allocate para hin usa nga hard project hiton barangay. Yana naniniguro na iton mga kabarangayan, ano, iton mga opisyal hiton barangay, kay kinahanglan waray ini nira, Daisy, mga unliquidated nga mga project tikang hiton provincial government para hira hini maka-avail. An usa naman nga 100,000 pesos igagahin para hiton scholarship assistance nga iton magbebenepisyo lima nga qualified college students hiton kada barangay. An siring ini hiton aton Pangulo, gintatagan hin preference, preferably iton nga lilima mga graduating students. So, yana in kanan yana in kunta nga school year, ano, 2026, 2027. So, yana nagtitikang na adton pagpasa. In fact, hadton katapusan han June adton deadline, ambot kon may-ada hini extension, ano, an pagpasa ini, Daisy, hadton ira naman mga kapapilan adton mga estudyante nga magradwar. So, aton la ginuutro, mga fourth year college students, para hira mabuligan, asya ini iton pinakapanuyuanan nga makahuman hiton ira pag-eskwela yana nga academic year 2026-2027. Dida naton napakiistorya kan Sir Manny, kon waray qualified nga fourth year students dida hiton usa nga barangay, pwede liwat mapili adton mga third year students o iba pa nga, kumbaga, ubos ano nga year level. Basta matuman an lima nga scholars nga alokasyon per barangay. Kay ate, may-ada man gud ti talaga nga mga barangay nga waray sugad kadamo nga mga graduating students didi ha kolehiyo. Correct. Bisan ngani dinhi hiton mga Carline barangays, Daisy, diri ngatanan may-ada hira mga graduating, mga fourth year, ano, nga mga estudyante. Pero kon nalibot na han mga official han barangay, pero ginklaklaro, ano, nasiring ni Sir Manny, kinahanglan ini adton poor but deserving. An mga kablas talaga. Pero kon waray na talaga dida ngan hira man, kumbaga, qualified man hira, fourth year man hira, so mapipili hira. Basta matuman adton lima. Waray color coding, ate. Waray. Kasi, di ba, iton mga alegasyon nga danay dara kay hirani, kan kuan, kan kapitan, sugad ba kunta hini, asya iton gintatagan hiton prioridad. Oo, dapat waray, ano, kumbaga, hira talaga, deserving talaga hira ini. Kay, imagine ka, Daisy, naabot hini hin 20,000 pesos kada usa. Kay lilima man la, no? Kada tuig ini, ate, or kada bulan? No, one time ini nga igahatag kay 100,000 man la ini, ano. Pero okay na, 100,000 per barangay, 20,000 gud kada graduating nga student kay lilima man la. An good news sini, nabaroan naton kan Sir Manny, downloaded na, aw, adton pundo. Adi na ini ha provincial government hiton Eastern Samar, ngani may-ada dida iginhatag nga mga picture si Sir Manny, courtesy, no, credit ngada kan Sir Manny. Iton iya da nga mga pictures, nagkamay-ada iton hin signing han affidavit of understanding hadton mga napili nga presidential scholarship beneficiaries. Tikang iton ha mga barangay han Quinapondan, Taft, ngan San Julian. Kay usa ini nga kinahanglanon antes ma-release adton ira scholarship assistance, kinahanglan pumirma hira, ano, hin affidavit of understanding. Ngada yana, nadugangan na iton, labi na iton dinhi la harani la ano ha Kapitolyo, in damo na adton nagkamay-ada hin pagpirma. Ngan usa da man dida, Daisy, no, hadton ira iginpasa, dapat waray nira scholarship grant nga kinakarawat. So, bisan pa hira graduating student, kay makuha man hira, ma-secure hira hin certificate or certification of no scholarship, ano, nga grant nga ira kinakarawat, bisan pa hira graduating, kun nakita dida han ESSO, pananglitan nga may-ada nira scholarship, diri hira mapipili. Automatic hira, no, nga ma-ex, mahigagawas dida hadton listahan. Ngan amo la it, ano, adton nga mga kinahanglanon, ngan adton ira da man ngay-an, ano ini, parang may-ada ata certificate of grades or enrollment, oo, kinahanglan, enrollment, kinahanglan enrolled hira para yana, ano, nga academic year 2026 sa 2027. Kagidak ini nga bagay, Ate Pen, kasi maaram kita, no, may-ada naton mga estudyante nga gikikinahanglan, di ba, ha pagkayana, necessity naman ini nga mga laptop ngani, pero may-ada naton mga pamilya nga diri talaga nira ma-afford para hiton ira anak, kasi iton nga isang bagsakan la, mahal man hiya, ano, iton laptop. So, di ba, may-ada required, o di ngani, necessity na talaga hiya. Iton yana nga, yana nga pag-aram. Want, ano, nga ato na la, kumbaga, kapritso. May-ada mga higayon nga may-ada mga butang nga dapat nim isumiter, pero kay kulang man hin financial, ano, nga siring pa man, kinahanglan maapeng hiton pamilya, so amo na in hiya adton pandurudugtong, ano, tikang hiton national government nga diri ka madilatar nga makagraduar ka pinaagi hini nga bulig. Ngan Daisy, may-ada liwat, nasiring hi Sir Manny, ano, dida hiton aton interview, pero waray na kita oras, diri ta na la i-play. Nasiring hi Sir Manny, may-ada ngay-an mga higayon nga may-ada pinakadto, ano, ha Kapitolyo, nga nasiring nga pagtuturungaan na la adton 100,000 kay siring may-ada 10 nga mga tigraduar, mga fourth year graduating students, ano, dida hiton barangay, kumbaga internal arrangement na la. So, siring naman, kumbaga, gindi-discourage iton kay, ano, bangin may-ada magreklamo, unina ha urhi, or maupay naman la kon ngatanan amenable hiton, ano, para everybody happy, kay damo man hira pananglitan, unom adton tigraduar, o di kaya pito. So, takay lilima man la. Kairo hiton diri mahiaayawan. Ano, oo. Depende ada, ano daw la, no? Depende hiton arrangement na la. Pero, dida hiton payroll, very strict, nasiring hi Sir Manny. Lilima la. Lilima la talaga. Oo. Iton payout hini, diri na mag-iiha, ano, ginpapadagmit na ni Governor RV, kaya adi ini ha Kapitolyo iton payout. Imagine, ngatanan iton nga 597 barangays, ano, ha aton Times five. probinsya. Yes, times five. 597 times one, times 100,000, di ba? So, ganun kadako iton alokasyon. Kun damo nga barangay, mas dako nga pundo. Iton downloaded na pa daman in, amo nga ginpapadagmit, ano, ni Governor RV nga mahi-distribuer na ini ngada hadton Ate Pen. Eligible, yes. Pag sigurado daman ini, ano, nga para hiton estudyante, di ngani iton pamilya nga nakaka-encounter hin financial difficulty pagkatapos graduating na iton estudyante, makakabulig pagduso nga makaluyo, ano, makagraduar. Correct. Oo. So, amo talaga ini hiya, no, iton pinaka, ano ini, pinakatumong, kumbaga, masuportaran iton aton mga kabataan ha ira naman edukasyon, pinaagi hini nga financial assistance, makahuman hira talaga, no, hiton ira pag-eskwela, makabulig ngada hiton ira pamilya, intawon ngada hiton ira mga kag-anak, mga kabugtoan ngan komunidad. Oh, so, kaparte ini, ano, hiton padayon nga paningkamot hiton administrasyon ni Presidente BBM, mapahaluag iton access hiton edukasyon hiton mga kabataan, ano, ha suporta hiton gobyerno. Pinaagi ini, ano, nga kada barangay ha bug-os nga Pilipinas. Imagine, diri la ini dinhi ha aton probinsya, no, hiton Sinirangan Samar, bug-os ini nga Pilipinas. And another 100,000 pesos naman hini, Daisy, depende na ini kun ano iton need hiton barangay. Pwede mga equipment nira, mga computer, or kun ano man nga kinahanglanon, ano, dida hiton ira barangay. Kumbaga, need-based iton hiya. Ngan, So, 200,000 iton hiya, ate. Ngatanan, oo. So, iton 1,000, oh, iton 100,000, kanan scholarship, and then 100,000 para hit kun ano iton kailangan nga project hit barangay. Oo, hard project hiton barangay. So, ini daman, ate, inabot daman ini nga diha provincial government. Ada na ini ngatanan, ano, downloaded na. Salit, puno-puno, ano, didto kay antes kadamahin, ano, sige naman iton submission yana, ano, ngadto hiton mga requirements, documentary requirements. Adton pinakauna damahin nga hard project, Daisy, nga 100,000, ginpapahibaro iton mga kabarangayan nga kinahanglan waray nira unliquidated nga project tikang ha provincial government. Kay bang ini kwarta ini hiton gobyerno. Bangin may-ada mga han una pa, Daisy, nga wara pa hira makasumiter hadton ira liquidation. Bisan man ano nga ahensya iton gobyerno, kinahanglan kita maglikidar. So, adton mga nauna na nga iginhatag han be it provincial or national government nga iginko-course through hiton province, kinahanglan i-liquidate anay nira antes hira makakuha hini nga 100,000 pesos. Pero ini naman nga kanan, ano, madali man la in kun talaga magbabalay-balay, aram na it hiton mga kabarangayan kun hin-o iton ira mga tigraduwar dida, ano, ha mga barangay nira para makakuha hira hadton minimum qualification, ano, nga ginkikinahanglan lima. Lilima la ini ito naka-payroll, kay tag-20,000 supposedly, no, 20,000 pesos each adton kada usa dida hadton lilima, ano, nga alokasyon per barangay. So, amo ini iton good news, ano, lima nga estudyante ha kada barangay ha Eastern Samar makakabenepisyo han Bawat Barangay Makikinabang Scholarship Program under hiton administrasyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So, Daisy, amo la anay iton aton balita tikang didi ha field. Ate Pen Pumida nagre-report. Back to base. Damo nga salamat, Ate Pen, han napakamaupay nga report, ano, ngan kabahin lagi gihapon para hiton aton mga estudyante, ano, panginano kamo, labi na hiton aton mga taga Eastern Samar State University, panginano kamo dida hiton scholarship office, ano, kay hapag kayo na para daman hadton mga kanan coconut farmers scholarship, ano, and their families, pwede na gihapon mag-apply hapag kay na tagdagko daman ini iton assistance para hadton mga magigin scholars, ano. So, priority daman dida aton mga graduating senior high school students, senior high school graduate, bisan pa ALS graduate, ano. Adton mga qualified first year college students. So, panginano kamo, ano, hin mga application and scholarship, dida naman hiton iyo eskwelahan. Kay bangin kamo masiring, "Ate, paati, unan-o ba ini pag-access kay ano nga hira la iton na nakakabenepisyo hini nga mga iginpipinanhatag, ano, nga ayuda tikang hiton aton gobyerno?" Panginano kamo dida hiton scholarship office, ano? Kaya adi gihapon, scholarship program na naman, ha, para hiton coconut farmers and their families, para ini hadton mga rehistrado, ha, rehistrado ha National Coconut Farmers Registry System, ano, ngan adton ira mga dependents, asya ini iton prayoridad nga iton kita hiton pamilya diri masobra hin 300,000 pesos hiton usa ka tuig, ano? So, para dida hiton aton mga parag-uma, no, labi na kon mga rehistrado kamo, an iyo mga estudyante papanginanoha dida hiton school, bangin hira pwede makag-apply para hini nga scholarship program for coconut farmers and their families. Kon COSHO, ano, para hiton academic year 2026-2027, naabot naman ata ini 30,000 ba yun kada semester or kada tuig para hiton scholars, ano? Yun. So, siya buta naman ini niyo, ano, para makabulig nga makatangpos iton aton mga kabataan dida. So, bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa pan-Martes nga edisyon, Taramdan Sumat Istihanon, July 14, 2026. So, ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Rubin, Chief Tech Joy Policarpio, ngan akon mga nagin ka-partner yana didi ha technical, hira Engineers RV Dadios and Mark Gagua. And thank you, Ate Pen, haton report. Ini naman hi Daisy Lalosa Bilizar. Nasiring nga damo nga salamat han iyo pakig-usangan. Maupay nga aga, and God bless everyone. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657.